Istinu zemlja krije. Po zemlji Hrvata mučenike tražimo. Svaki dan se nova nada budi, tražeć sina po krvavoj grudi. U boli i patnji godine prolaze. Oko istine mnogi obilaze. Mučenike zaboravili su, mučki što ubijani su. Po hrvatskoj grudi kosti skupljamo. Na stratištima mučenici istinu vapiju. S krikom na usnama i boli u grudima, po zemlji Hrvatskoj majka traži sina. Bol i tugu majka u srcu nosi, pred Kristom raspetim kleči, pred majkom nebeskom suze lije, s krunicom u ruci kreće put Kalvarije. Godine prolaze, sa sobom tugu nose, od života vjera i nada joj ostale, da sina nađe na grobu da se pomoli, svijeću sinu da zapali, suze da mu podari.